kumenya buna maga yugutwara chingwa na chiokoigana gati y'abagwatani kurwa sobo mobwa Azimio la Umoja na boigo Kenya Kwanza na boigo kubwatoka Oroboti nigo mu gavana wa county ya Nyamira Amos Nyaribo abereka gweso kyavene na boigo komochia abagwatani abo ase ugutamurikira engana yogokonga kubugima boigo nigo abereka kuburia igesaku kyomugusi kweneke buna ngocha kere amo na boigo kubwaterana aso kwenekia amagendero muri kicho Job Maangi kurase county ya Nyamira nabakagutwariganira Oroboti rukubwatia Omugavana we county Nyamira Amos Nyaribo niga mochiri chinsemo cy'Oroboti rwe kamati yarekora ukuigwanana igati kiumbe kya Azimio na serikali ya Kenya Kwanza asate bambo mulekereti amangana amigire omo Kenya anene mono ogukina gwekerengo ky'obugima Kenya Kwanza na Azimio wameketi miezi kadhaa wamekula pesa ya wananchi. Viti naona wamejitafutia viti. Wananchi wanazunguka hapa, hakuna resolution hata moja inasema maisha ipungue. Kwa hivyo kazi walifanya hatuchokubaliana nayo ni kazi ya bure. Nasaba barayibare imiorogongo rwagusi gocha amo irinde konyora egetari ase serikali amatuko agocha nabo gokora amagenderero asumu gavana oyo abeteka gochorwa wetere kiama kya UPA agochiaria abandi ODM abandi UDA abandi pati hawo egasiyo kabono batubelete no kurwana boka bwana ndo bwa PS nane mo mini sayo mo ndobu atibo director bondane bole bwa maana igo ntoumyete tuteba ageti yotoko bangwa igo tigatorengere kabere tusa ansese yomote tukwana mangana atofesiti nomusi aya niga kwano asama tanga yoko mwenye omongi na milika bosibori anyoka ekenyoro tindereti ewodi ya Nyansongo ebunge ya Borabu imeka unje Nyamira omoyega boigo ikerenu n'abarayibu nayo kabeire omo seneta Onyamira Mung'are Okongo abarayibande buna aba MCA aba waziri kurwase kaunti Nyamira asarwa eira gochikwagacha chipara kurubora chidamu chiatitire kwagacha ebirasi bya ECD na magenderero ande ensemeyo tuabangira tuachora aba contractor munaiga chibara ibere chileme tuaira aba contractor ne yameye kurwa ngabiamba junction yokuri ya pretend inde damu yire mata iga omakone ntubwate damu ndobor mono bwe serikali ensemo yo kabeire omo seneta Onyamira Mung'are Okongo namochia serikali asugukina gwekerengo ky'obugima kulende gosaba abamenyi kwa serikali libagalisa ine linde babeke emeroberio eisaine yogokeya ekerengo kyo serikali ya William Ruto etegerere video za wananchi. Tumeambia rais asikize video za wananchi, lakini nyinyi muwe wapole, kwa vile William Ruto alichukua serikali ambayo ilikuwa empty. Hayo ni yenu, mimi nasema yangu kwa vile mimi najua. Nasabo mo seneta Onyamira na barayibande barase kaunti Nyamira kwa omugavana libagali ororo linde abega okora amagenderero Musije county na bakanye basoma amachikake no mumuriro rurayirwa maseneta oromunyaparo munene uwenda basomya bachika abashimwe be county assembly akorera asyaye endira ase gutaja mucyango cyane no mugabana akodiya yabanombe acting ne gabana seneta ari sign ko seneta abantu basoma mutebo yo atara akora gasi ndi gate no mugabana joka Kinko reporter ya Ndizi TV Job Maangi.